مع العصر جيت من العصر حتى الغدا في العشرة الصباحات كنخرجوا، ما كنشوفوا ولادنا، ما كناكلوا في كرشنا، ما كنعسوا نعاس 24 ساعة على 24 ساعة. هذه هي بلاصتي، هي بلاصتي، انا كنت غنموت البارح هنايا في هذه البلاصة هذه. كون ما كانوش العسكر الله يرحم الوالدين وشي الرجال جروني كنت مشيت للزبل، كنت نخلي 5 الولاد يتامى هنايا. هاي ارمي هاي الماكله نجيبوا الرز وكنجيبوا ما ناكلوا. بحال رجعنا حراقه المنطقه، هاي بحال الحراقه رجعنا. المنطقه باش كنتغطى كنباتوا هنايا وكنضلوا. Il est minuit. Nous sommes au poste frontière de Bab Ceuta. Depuis le début de l'après-midi, des centaines de personnes s'entassent à l'entrée du poste. La file est interminable. Les femmes d'un côté, les hommes de l'autre. Nous retrouvons Sarah 6 heures plus tard. L'être étirée par la fatigue et le manque de sommeil, elle profite des quelques moments de répit pour casser la croûte. Nous n'aurons pas le temps d'engager la discussion avec elle. Au même moment, une marée humaine force le premier passage établi par la police et les agents des forces auxiliaires. La confusion est totale. Le pire est évité. Plusieurs femmes sont obligées d'abandonner leurs affaires pour ne pas être piétinées. Quelques minutes plus tard, le calme revient progressivement. Les agents des forces auxiliaires arrivent difficilement à contenir la foule. Les files d'attente se recomposent. Ceux arrivés les premiers ne figurent plus forcément en tête. « 6 heures du matin. La file d'attente se rallonge. Des milliers de personnes, hommes et femmes, attendent leur tour pour franchir le poste frontière. De temps à autre, le désordre reprend le dessus. Plusieurs personnes profitent de la confusion générale pour tenter de rejoindre le peloton de tête. Au cours de ces tentatives, certains se retrouvent à terre, piétinés dans les bousculades. Chaque jour, ce sont les mêmes scènes de chaos qui se répètent. Les passeurs de marchandises entre le Maroc et le préside occupé de Ceuta sont prêts à tout pour franchir la frontière, parfois au risque de leur vie. Car les autorités espagnoles ont limité les heures d'accès généralement de 6h30 à 9h. Débordés, les forces de police tentent tant bien que mal de rétablir l'ordre. L'accès est accordé en priorité aux personnes souffrant d'handicap. Vers 6h30, les premières personnes franchissent le poste. Nous les retrouvons quelques minutes plus tard de l'autre côté de la frontière, à Ceuta. Chaque jour, ils sont des milliers à traverser la frontière espagnole pour s'engouffrer dans les ruelles du gigantesque polygone commercial de Ceuta, une ville transformée en plaque tournante de la contrebande. À 8h, les entrepôts jouxtant le poste frontière sont déjà envahis par la horde de porteurs. Ce jour-là, ce sont les personnes souffrant de cécité qui sont les premières à s'engager sur le chemin du retour, le dos voûté sous le poids de la marchandise.
Parmi eux, Farid Mlehi, un vétéran. Il a été témoin de l'évolution de la situation. كنت كندخل 3 المرات في النهار دابا واحد المره ما كنقدرش ندخلها في النهار. هذا الاسبوع شحال هذا الاسبوع دخلت فيه 3 المرات وجوج المرات ما دخلتش. علاش؟ لان هذا الازدحام كيسبب الفوضى والناس كتهجم. ملي كيهجموا البوليس ديالنا والنصارى كيشدوا كيقولوا لنا صافي ما عندنا فين نعدلوكم. كيديو لي السخره ديالي شحال المرات وصاحبي كيكون معايا هو اللي كنبقى نغوت انا كيقول لي صافي نتينا نخليوك غنديو من صاحبك وكيديو لي صاحبي وهي السخره ديالي اللي عن صاحبي ديالي انا. يعني كل نهار ورزقو؟ كل نهار ورزقو، هادشي اللي كاين. بعض المرات يعطيك 200 درهم، بعض المرات يعطيك 150 درهم، بعض المرات تكون الدنيا مزيانه يعطيك حتى 250 درهم او 300 درهم. مول السلعه اللي كنخدم معاه، لان انا عطيه واحد حتى انا واحد الضمانه، عطيه ضمانه كنخدم معاه. ولا ضيعت كنتقاسموا ديك الضياع بجوج بينا انا وهو. Passeur de marchandises depuis 13 ans, Farid doit s'adapter aux nouvelles mesures prises par les autorités marocaines et espagnoles. Depuis février dernier, un nouveau passage frontalier a été ouvert aux piétons pour assurer un trafic plus fluide avec moins de contraintes. Baptisé Tarajal 2, il remplace l'ancien couloir par lequel transitaient depuis 2005 les marchandises issues de la ville de Ceuta. Les autorités espagnoles ont également procédé au renforcement des mesures de contrôle, notamment le poids et les dimensions des colis portés par les travailleurs journaliers. Des gabarits sont en effet installés à la frontière avec des dimensions draconiennes. 60 cm de long par 40 de large. Par ailleurs, un quota maximum de 4000 porteurs par jour a été établi. Pour cela, chaque travailleur doit être muni d'un ticket remis par les agents de sécurité à l'entrée et qui doit être obligatoirement restitué à la sortie pour être autorisé à sortir la marchandise. Ces restrictions n'ont pas été sans conséquences. La distribution des tickets d'accès a ouvert la voie à un véritable business. Au lieu de transporter des colis à l'extérieur, certaines personnes se contentent tout bonnement de vendre le précieux sésame, comme nous l'avons constaté à l'entrée de l'espace des entrepôts. Munis d'une caméra cachée, nous avons tenté d'en acheter un. وعليكم السلام ورحمة الله. كي داير؟ صحيحة. كل شيء بخير الحمد لله. كاين شي تيكي؟ عندي 30,000. بزاف. اخر ثمن. انا بيتي الليله وتنباتوا بمباتين بروده. لا ماشي نكون الليل. لا. بيتي هو عندي بيتي ما بدي عند الباسبورتو ديالي نخرج بحال هادشي. 250. لا والو 30,000 باقي شي. انا بيتي الليله بروده وتنبدا شنو نبلع ولا بالدرع باش خرجنا. معاش ها؟ من البارح. من البارح. عندك غرض ولا ما عندكش؟ عندي غرض. فوالا راه 30,000 عندك. Le prix varie d'un jour à l'autre et dépend du nombre de personnes ayant été autorisées à franchir la frontière. Moins il y a de personnes autorisées à transiter, plus cher est le prix. واحد اللي بغيتيها هو نبيعو بثلاثة. شحال نكتبوا عليه؟ هو شحال يبقى لي انا؟ صغيرك انت الا كتعرف شي واحد اساس راه 50 45 40 حتى. Après avoir tenté en vain de la joindre au téléphone, nous rencontrons par hasard Sarah à la sortie. Pour elle, la nuit a été très longue. دخلت حتى الصباح حتى لشي 8:30 ولا 9 عاد دخلت. وكيفاش كانوا شي مشاكل؟ ولا بحال دائما المشكل ديال دائما هو اللي كاين. والصراحه هاد الله البوليس كيديروا جهدهم، حنايا اللي ماشي مزيانين، حنا اللي ما كنحترموش بعضياتنا، حنايا اللي دايرين بحال الحيوان، واحد كيطلع فوق واحد اخويا عادل، حنا اللي ماشي مزيانين ماشي هما. عاوتاني انت من البارح يومين دابا يديها شوف شو يدي اش غندير؟ باش هادشي؟ اجبوا عليا طاحوا عليا مع الحديده. اين ساعة هادشي كان؟ البارح بالليل ماشي 11:30 ولا 12. كل ما كيطلع علينا الليل كل ما كتزيد تصعب، كل ما صعب علينا الصباح كل ما زاد صعبت علينا الدنيا. الله يدير لنا شي تاوين الخير والله يعفو علينا من هاد الديوان هادي. والله يا رب والله كل قينا اللي سيدنا يدير لنا نشرعوا نخدموا فيه، والله ما باقي يجيو لهاد الارض هادي ولا نجيو ليها. عيينا والله الا عيينا اخويا عادي بزاف.
Nous quittons Sarah au niveau de ce point de contrôle. Notre présence commence à déranger. Sarah peut s'estimer heureuse. Elle a réussi à faire passer la marchandise. Ce n'est malheureusement pas le cas pour d'autres. Toutes ces femmes sont obligées de rebrousser chemin. Pour éviter que leur marchandise ne soit saisie par la douane, elles ont préféré temporiser. Entre-temps, l'accès était fermé. Une grande déception. Une journée de travail partie en fumée. Il est midi. De l'autre côté de la frontière, les derniers porteurs sont au bout de leur calvaire. Depuis que le nouveau passage Talahal 2, réservé aux porteurs de marchandises de contrebande, a été aménagé, la sortie se passe relativement dans de bonnes conditions. Le couloir est assez large, les bousculades sont évitées. Seul souci, le poids des colis chargés amène le dos, qui peut dépasser les 50 kilos. Les derniers 100 mètres sont un supplice. هذا كتعطينا فاي 40 وهزوا ولا قدرتي تهزوا شحال فيه ها ما نعرفش شحال فيه سقيمو. Les nouvelles mesures adoptées par les autorités marocaines et espagnoles n'ont pas été sans conséquences. Nous sommes à Fnidaq, une destination prisée depuis longtemps pour ses produits de contrebande. Couverture, couches, vêtements, pneus, produits alimentaires. On y trouve de tout. Mais depuis quelques semaines, une mauvaise surprise attend les clients les plus fidèles. كان كيدير 125 هاد الايام كاين المشاكل في الديوانه شويه ما كاين الزحام 145 درهم صحه وراحه دابا مثال بورتو كان كيخرج 300 درهم دابا وصل 500 درهم بحال دابا كان كيدير مثال 80 درهم 85 دابا داير 95 درهم هذيك كدير 125 دابا 145 درهم هذه دابا وصلت 25 درهم كدير 20 درهم هذه دارت 35 درهم كدير 30 درهم. Dans le sillage des nouvelles mesures instaurées, la hausse du prix de la course entre Fnidaq et Ceuta a encouragé plusieurs personnes à s'orienter vers ce business, surtout les femmes. Un phénomène qui inquiète les organisations des droits de l'homme. Mohamed Ben Aïssa, acteur associatif, tire la sonnette d'alarme sur les nouvelles conditions de travail des femmes mulets, comme on les surnomme. Il parle d'esclavagisme d'un nouveau genre. حاليا اننا كنوصفوا التهريب ما يجري بباب سبته هو تهريب معيشي بالتاكيد هو ماشي تهريب معيشي هو تهريب منظم كيسيطروا عليه واحد الفئات محدده لوبيات محدده على مستوى الاقليم سواء في المنطقه او داخل المدينه المحتله. اذا ما يمكنناش نطلقوا عليه صفه التهريب المعيشي هذا خطا. المساله الثانيه ان اللوبيات اللي كتستفد من هذا التهريب هما لوبيات اللي هما معروفه اللي كيجنيو ملايين والملايير طبعا من وراء ظهور هؤلاء النساء اللي كيشتغلوا في ظروف جد مهينه في المعبر. Changement de décor. Nous voici à Tétouan. C'est au quartier populaire de Jama Mzouak que nous retrouvons Farid Mlehi. عليكم السلام ورحمه الله. سي فريد كنتي لا غادي دير لاباس عليك بخير لاباس بارك الله فيك. بغيت سيدي واحد لتر حليب وواحد الدانون. واخا ودا سي فريد. الله يرحم والديك السي. اسمع الناس. مشي نيشان. الله يرحم والديك السي. ما تمشيش الى هيدا ولا هيدا مشي نيشان. الله يرحم الوالد. صافي يا سي فريد سير يلا عاودي. نعم لا سيدي انا دابا هنايا كتسمى
انا حافظ هذه الجهه هذه حيث هي عندي في الذاكره ديالي حيث سبق لي شفتها في الماضي حين كنت باقي كنشوف بعيني. لهذا ما كنعتمد على حتى شي واحد. الصوره مختزله في الذاكره ديالي كامل، لي فلاش باك ديال الماضي كاملين مختزلين في الذاكره. دابا بحيث كنعتمد عليهم على باش كنمشي دابا حين كنضرب الضربه كنعرف راسي فين انا نيشان، كنعرف راسي فين انا نيشان. Farid a toujours eu l'usage de ses yeux. C'est à partir de 99 que les premiers symptômes de la maladie vont apparaître. À cause d'une bactérie, il perd complètement la vue. 2 années plus tard, le choc est terrible. Sa vie prend alors un autre tournant. السلام عليكم الوليدة. كيفنا بخير؟ كيف كيفك دابا؟ الحمد لله الحمد لله. لا جالس عصام عطيتيه يتغدى. هذه كتشوف اليوم القايله ولكن مش تا ولا حد الشتا القايله بجوج. انا جبت لعصام الدالون ديالي عصام. جاب ديالي فين جينا فين؟ اجي هو ديالي. لا وين؟ جبت لك دانون ياك؟ كيعجبك الفريشه ولا البانان؟ دلخوخ. دلخوخ، انا جبت لك دلخوخ. هو الدلخوخ. انا جبت لك دانون دلخوخ. Divorcé depuis quelques mois, Farid consacre ses 3 jours de repos à son fils Aïssam, âgé de 5 ans. Au fil des années, Farid, qui habite désormais seul, est devenu complètement autonome. Tous ses gestes sont maîtrisés. Avant de se retrouver passeur sur le poste frontière, Farid avait des rêves plein la tête, un bac littéraire en poche. Il opte pour des études universitaires qu'il abandonne au bout d'une année pour effectuer un stage de pré-embauche dans une entreprise publique. Mais en fin de compte, sa candidature n'est pas retenue. Quelques années plus tard, il est frappé par une maladie oculaire qui lui ôtera la vue. يعني حين كنت كنقوم ديك نمشي لسبته باش نشوف هاد امكانيات العلاج ديالي. ملي بقيت كنتوجه لسبته حين كنكون تما داخل الكلينيكا كنكون خارج كنجبر الناس ديال الحي ديالي ديال الحومه ديالي ولا ديال المدينه ديالي كيقول لي السي فريد دابا انتينا خارج بيدك خاويين وانتينا خاصك تكاليف وخصك مركوب ودابا اللي في العام مابقيتيش شي خدام هاك خرجنا في يدك هاد لي كوش ولا هاد مثلا شامبوان ديال القشوع مثلا صابون ديال القشوع. قلت انا كنشبر في ديك الميكات هيدا ملي كنخرج على برا شي كيعطيني 100 درهم شي كيعطيني 50 درهم شي كيعطيني 70 درهم كنقول الحمد لله انا بقيت كندخل الفلوس بلا ما كنسعب عليهم يعني بواحد الطريقه يعني ملائمه ليلي. النوبه الاوليه كنا كنمشيو تما كانت مضمونه عندك واحد 300 درهم ولا 200 درهم ولا 250 درهم يوميا عندك ما تجيبها يعني واخا تعمل حركه بسيطه. اما دابا يمكن لك تمشي تخسر المركوب ديالك وترجع بالمركوب ديالك وما تدبر والو يعني 50 درهم تخسر هذا المركوب ايوا وصافي يعني يمكن ما تجيب والو غترجع بخفين حوالين كما كيقولوا. تما اللي عاد نمشيو حنا نبقاو تما كنتهاودو نمشي لك هاد في اللعب ديالك ياك واخا هذه كتعطيك الحلوى التمر انا عنده انا نمشي نجيب لك ولا خصك شي واحد يقابل كيبقى بالي كامل مع دابا حين كيقول لي ماتت شي مراه ولا ديك النهار قال لي ماتت المراه وديك النهار قال لي ماتت المراه كيبقى بالي معاه كنقول دابا يتنطح مع شي حيط دابا هذيك دابا يجوزوا فيه ويطيحوا زعما بالي كامل كيبقى معاه. وبعض المرات حين كنرجع عندك وكتشوفني كتقول لي شكون ضربك با علاش وجهك كيحرقاك ياك كنقول لك شنو كنقول لك انت لا كتقول لي ضربتني الطوموبيل في الخدمه ولا شي حاجه انا سيدي هاد الشيء هذا اصبح عندي دابا روتين بحال دابا خصني نقول كريستيانو رونالدو يسلف لي القصابيات ديالو باش نديرهم هنا باش ما نبقاش دابا ساعه نضرب هنا في رجلي. شوف رجلي كيفاش نوا سيدي شوف ها كتشوف اسيدي كيفاش نوا دائما مطعون هادو الضرابي هادو كل مره كتضرب ضربه. Comme Farid, ils sont des centaines de passeurs à porter sur leur corps les séquelles d'un labeur qui peut se transformer en cauchemar. Depuis mars dernier, 2 femmes ont perdu la vie dans les bousculades au poste frontière. L'une d'elles est Souad Khattabi, mère d'un garçon de 5 ans. Elle était âgée de 22 ans. رسول الله
Souad n'avait jamais imaginé gagner sa vie grâce à la contrebande. Pourtant, elle y a été contrainte, après avoir perdu son travail dans un hôtel. Divorcée, elle s'occupait seule de son fils. Nous partons à la rencontre de sa famille à Fnedaq. Sa maman n'arrive encore pas à faire son deuil. L'émotion est palpable. خرجت تخدم في 5 الصباح مي خرجت رجعت لي مع 11 رجعت لي العائله ما كتهضر ما كتكلم شي عندك عا كتقيا وكتقول لي رجلي كيحرقني رجلي كيحرقني انا بديت نقي غير الخلو البصل ديالي دابا العائله غير وقيله شافته هبطت نطبيع مثل التصويره قال لي ما فيها والو العائله غنقصحها وصافي خليت على غدا ولا رجلي كينتفخ هبطت في العشيه نهار الحد في العشيه عاود الطبيب قال لي دخلت على رجلها ادخل موراها نسيبها ما كتهضرش قالت لي لا والو ماما غير اسمح لي وتهضر لي في العين صافي انا تما انا فيا السكر تما تعبت هي صافي مشات غير قالت لي ديك الهضره بقات شويه مشات انا ملي سمعت ديك الهضره كاع على العين باقي ما عرفتهاش ماتت سخفت اختي ولات ما هي معايا ما هي مع بنتي بقات بوسطنا هي صافي بالغدا نسالي الرمل برنا اختي غير ساكنه في الثانيه الرمل بلغت تما ملي جبرتني اختي قالت لي لا اختي هبط عندها من البولانسه قال لها بركه في راسكم راه مشات ملي قالت لي انا اختي جبرتني من هنا واختي اخرى اللي كانت معايا جبرتني من هنا قالت لي اختي غير صبر اختي راه بنتك ماتت قلت بالله ما تقولوليش ماتت ما تقولوليش انا بنتي ماتت انا بنتي باقا صافي ساعتها قال لك صافي ماتت دخلوا على الحبيبه ديالي النميره بداو بوليس سالونا كيفاش وقع وكيفاش هادي دابا كيقول هي كانت مريضه انا بنتي عمرها ما كانت مريضه عمرها في الدنيا ما غوتت شي حاجه. Jusqu'à ce jour, la famille attend toujours les résultats de l'autopsie pour déterminer les causes de la mort. Retour à Tétouan, où nous retrouvons Farid, Issam et Mohamed, un ami de la famille. C'est devenu un rituel. Chaque vendredi, le jeune papa emmène son fils s'amuser au parc. Un moment de complicité. هذيك 3 أيام اللي كنكون جالس فيها كنحاول ما امكن نستغل اي دقيقه فيها مع ولدي بحيث كنتوحشوا ديك ال4 ايام اللي كيكونشي معايا لان كنفتقدوا فيها ولهذا ديك 3 أيام كنجوزها كامله كنعطي له الخطر ديالو وكنديه فيما بغا هو وكنحقق له جميع الرغبات ديالو اللي كيقول لي كنديروا له بحيث خصني غير باش يقول لي ديك كلمه با وبحيث انا خصني باش نحس ببني لان علاش ربي يحرمني من ضوء عيني ما خصنيش يحرمني من الكبده ديالي هذا هو اللي عندي الامل في الحياه هو اللي كيعطيني استمراريه في الحياه هو الطفل هذا انا بني ديما كنتحدثوا انا وياه اثناء النوم حين كنكونوا ناعسين بجوج بينا كيقول لي ابا انا الامنيه ديالي خصني نولي الطبيب ديال العينين باش نداويك ابا وترجع كتشوف باش تشوفني هذه هي الامنيه ديالي خصني بني نرجع طبيب ديال العينين ان شاء الله. Farid y croit dur comme fer. C'est cet espoir qui lui donne la force d'avancer et de supporter chaque jour le poids des fardeaux sur son dos. Même s'il a perdu l'usage de ses yeux, sa vision de l'avenir est bien claire. Un avenir qu'il souhaite radieux pour son fils.